أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja de asé 8 tarík Novembor 2025, añí Mufid Sarkani, onorar muúntu duiyan ekkán hotár loi házir óiyi. Hás gorí de asé Bangladecór border loiyaré ar Arkanor Bormar border loiyaré kissú iántun maramari óiye hoiyaré héndilla Mogor midiyar torfóttun misá propaganda ókkol ar zútha elzam ókkol Bangladecór BJP r ar sorkaroré lagai de híyanor babute Bangladecór sorkaror torfóttun de asé, híyan de asé statement lamaiyaré becá beci sáf goríyaré clear gorí diyaré aiccé, buzái diyaré. Aró Rohingya koumor party ókkoloré de asé Bangladecór sorkar ókkole support gorér, modot gorér hén hoiyaré misá zútha elzam ókkol lagai diyé de híin de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé clear goríyaré de asé, sáf sáf goríyaré de asé Mog bagi namor Mog bagi ziín asé híinoré de asé buzái diyaré aiccé diyé dahá zar. Aró de asé Mog ókkol loiyaré de asé ar military loiyaré de asé Arkanor mazé dinottí dine lorai ókkol maramari ódde becá beci híinor mazé aró Mog bagi ókkolor uore military torfóttun becá beci hámla ókkol solaibo hoiyé de híinor, becá beci solaibo hoiyé de híinoré kissú hotá hoiyúm. Aró ARSA torfóttun diyan statement ókkol lamaiyé ziín Mog bagi ókkolor juab dibálla buliyaré. Toi foila cúrur mazé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun, BJP r torfóttun juab dede hondilla hén óile, ziín Rohingyar party ARSA aró Suislai Mahas ARA ziín asé, híinor de asé honó hálotor mazé support no gorér, modot no gorér hén hoiyaré sáf gorí clear gorí buzái de diyó dahá zar. Toi de asé ziín Mog bagi ókkol asé, ziín Mog bagi ókkolor midiya misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol laga de midiya ókkol asé, híine de asé becá beci zútha elzam ókkol laga de híyanolla buliyaré Bangladecór sorkarottun de asé becá asé, híin de asé misá hén hoiyaré, zútha hén hoiyaré de asé Bangladecór torfóttun de asé hoiyé de dahá zar. Ar de asé Bangladecór de Bormar elakar mazé, border elakar mazé ziín Mog bagi sekké ókkol, ar de asé BGB sekké ókkol asé, híinor mazé maramari óiye hén hoiyaré de asé Mog bagir midiyar torfóttun misá misá elzam ókkol dinottí dine barer hén hoiyaré de asé Bangladecór ziín BJP sorkar asé híine lekí diyó dahá zar. Misá zútha elzam laga de ziín midiya ókkol asé hítararé de asé añára kanuni báfe juab didde hén hoiyaré Bangladecór BJP r torfóttun hoiyé. Aró Bangladecór sorkaror torfóttun hoódde BJP r torfóttun Bangladecór border de asé beci cántir sáñte, amonor sáñte raikké, yahá tok ke ziyán Falankali mazé ekkán ziyán BGB r gáñthi asé híyan loiyaré kissú hotábattára óil híyan de asé cúndor gorí thánda báfe de asé samadán óigiyé hén hoiyaré Bangladecór BJP r torfóttun hoiyé de dahá zar. Aró de asé ziín Mog bagi ókkol asé, híin de asé zero point or border or hañsat zaiyaré de asé Bangladecór ziín BGB r gáñthi asé, sekké asé, híinor mazé de asé Mog bagir torfóttun tinnó fire diyé, aró de asé guli gula uggúa zaiyaré de asé Bangladecór BGB r sekké or mazé zaiyaré foijjé, hén hoiyaré de asé Bangladecór BGB r torfóttun lekí diyó dahá zar. Aró de asé Bangladecór BGB r torfóttun zanadde Bangladecór border elakar mazé aiyaré Mog bagi ókkole becá beci fitna ókkol, zogora ókkol goríbolla buliyaré beci rasta ókkol gorér. Hon Bangladecór public manúic ókkol becá beci Mog bagir torfóttun becá beci hostor mazé asé. Kissú kissú manúic yar age hostor mazé accíl hén hoiyaré Bangladecór BGB r torfóttun lekí de dahá zar. Toi de asé aró Bangladecór sorkaror torfóttun de asé clear gorí zanai diyé de ziín Rohingyar group ókkol asé, party ókkol asé, hítararé de asé honó hálotor mazé support no gorér hén hoiyaré zanai diyé. Hás gorí de asé báiyain ókkol onora deikkó yar ageyó ziín mujahidin ókkol asé, dhoilla dhoilla partyr báiyain dóriyo, dóri dóriyaré Bangladec sorkare ziyólor mazé félai diyé. Toi hás gorí de asé añára cúkuriya zanai Bangladec sorkar, añárar bout bosór sahara diyé Bangladecór public maincé, alhamdulillah. Kintu de asé modot gorón sa musolman hásiyote añárar koumor mujahidin ókkolore, tará bolke faille ziín mujahidin ókkol asé nizor hókolla ham gorér de asé, tará de asé ziyólot golaiyaré hosto ókkol de. Te ehón foijjonto añárar leader zibá Hafez Ataullah Amir muhtaram híbar foijjonto ziyólor mazé raikké. Añára acá gorí Allaye zeré raikké híbare de asé sustotar mazé hefazotor sáñte rakíbo buli dua gorí añára fura zatiye. Te hás gorí de asé musolman hásiyote fottí musolmanor hók mujahidin ókkolore support gora, mujahidin ókkolore modot gora. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara salam goríyaré de asé hítara izzot loiyaré zai fare. Ziín mujahidin ókkol asé hítararé dóriyaré de asé ziyólor mazé golai de. Allaye hedayet douk, fura duniyar musolman ókkolore ettefak gorar toufik ata formok. Te hás gorí de asé ARSA r mujahidinor torfóttun statement lamai de hondilla hén óile ziín Arkanor mazé Mongdur mazé musolman ókkol bocobac gorí de asé hítararé de asé noya gorí arekbar de asé Mog bagir torfóttun zulum goríyaré, becá beci zulum ókkol, perecani ókkol, ocánti ókkol gorér hén hoiyaré de asé ARSA r mujahid freedom fighter or torfóttun hoiyé de. Aró de asé Mongdur uttore ziín niki noya noya Mog bagi ókkolor mazé manúic ókkol golaibolla buliyaré fara ókkol igit diyaré de asé becá beci manúic ókkolore de asé manúic ókkolore niyaraiyaré de asé, sek goríyaré de asé, kissú kissú manúicoré de asé, na hosúr manúic ókkolore de asé, hosúrmand banaiyaré de asé, Mog bagi ókkole dóri dóri loi zargói hén hoiyaré de asé, ARSA r mujahidine lekí de dahá zar. Aró de asé Arkanor mazé ziín mozlum musolman asé, fura duniyar mazé Rohingya musolman zeçé zeçé asé, hítararé buzáito saádde ARSAr mujahidin ókkolé, ziín Mog bagir mazé de asé noya noya goríyaré juwan ókkoloré de asé hoctho diyaré, zulúm goríyaré, becá beci tokolif ókkol diyaré de asé, noóile Arkanor mazé ehón ziín Mog bagir mazé noya noya goríyaré fóuj ókkol banaibólla saár, Rohingya koum ókkoloré de asé, juwan juwan fuaindóre de asé Mog bagir mazé liza bola zuri gorí goríyaré de asé, Rohingya musolmanor nojuwan ókkoloré Mog bagir mazé gólibálla bóliyaré dawot ókkol dedde dahá zar Mog bagi ókkolé. Añára de asé Mog bagi ókkolé zulúm gorédde híyanor mazé de asé, añára ARSAr torfóttun de asé becá beci perecanir mazé así, musolman ókkoloré dórmo forok goríyaré zulúm gorédde híyanolla bóliyaré ARSAr mujahidinor torfóttun hoiyé de dahá zar. Aró de asé ziín Mongdur mazé de asé 26 san foijjonto Murung fara, Samma fara ókkol asé, hítarar fara fara góre góre zaiyaré de asé Mog bagir torfóttun Mog bagir mazé gólibálla bóliyaré becá beci bolatkari ókkol, zulúm ókkol gorédde dahá zar, Samma ókkol asé, Murung ókkol asé, híinoré aró de asé ARSAr torfóttun de asé zani faijjí de. Toi aró ARSAr mazé tuáñra join asó, hítararé hóbor zano hén hoiyaré de asé ziín Murung ókkol asé, Samma ókkol asé, hítararé yó becá beci Mog bagir torfóttun zulúm ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé musolman, Siyang, Kecang, Murung, zedún Arkanor mazé ehón bosobas gorédde asé, híinoré zulúm gorón Mog bagi ókkolé, híin de asé noiya no, yar ageyó de asé héndilla zulúm gorón mazé accíl, ziín Mog bagi ókkol asé, híine ehón foijjonto Mog bagi ókkolé zulúm gorón mazé asé, hén hoiyaré ARSAr torfóttun hoiyé. Toi hás gorí de asé Arkanor mazé din bodin de asé ARSAr mujahidin ar dhoilla bodhoilla party ókkolé becor hom marer. ARSAr mujahidin de fottí ekkán dinor mazé maredde dahá zar, alhamdulillah. Allah pake de asé tararé fottí ekkán cicottún, fottí eggúa mukabalattún kamiyab goijjé. Fottí eggúa Rohingya koume ze zeçé asé, híintun de asé bekkúne dua goríyo mujahidin ókkolólla. Ar de asé Arkanor mazé ziín mujahidin báiyain asé, híine zetodin foijjonto añárar hók goré no fa, añárar maa boinor bodol loi no fare, etodin Arkanottú honó halotor mazé no nilibó. Fóuj ókkol baredde dinottí dine, mujahidin ókkol baredde, homedde nái. Toi ziín Mog bagi ókkol asé, híin de asé dinottí dine homedde asé, dinottí dine dár gorí asé de. Ehón endilla óigiyoi, garir rasta yó bondó óigiyoi, Mog bagi ókkolólla áñçede rasta yó bondó óigiyoi, Sanmattún acá gorí zibá doriyar lain asé, híba dó bondó ói zaibó buli. Toi hás gorí de asé añárattún ekkán ehón cic beci dorkar, ekkán cic ehón becá beci zoruri añárar koumor bútore. Añárar koumor bútore ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, sairgúa guruf asé, híin de asé dobos goríyaré cúndor gorí ettefak óiyaré, ektelafore mithiyai diyaré zodi ettefak óiyaré zodi Arkanolla zodi zendilla niki ARSA mujahidin báiyain de ham gorér, héndilla oinno partir báiyain de zodi ar ham gorédde óile, incállah, zoldittú zoldi añárar Arkan añárar átor mazé aái zaibói, beci din no laibo. Aró ulamaye keram ókkole de asé, becá beci jihador boyan ókkol din bodin de asé barar, becá beci jihador boyan ókkol gorédde asé, añárar Rohingya koumoré de asé buzáibolla bóliyaré, añárar bodola honikka loi no dibo de, añárar bodola añárattú lowa foribó de jihad goríyaré, toi de asé héndilla goríyaré becá beci ulamaye keram ókkole buzádde asé, ar de asé dhoilla bodhoilla decóttun báiyain de becá beci musaada ókkol gorédde asé mujahidin báiyaindóre, híinoré becá beci Allar hañsé cúkuriya. Toi aró de asé military layer de asé, ziín Mog bagin asé, NUG, PDF asé, híin layer de asé, din bodin lorai ókkol ódde, aró din bodin mazé de asé lorai ókkol baribó de, honó halotor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, híinoré sári no dibo de, hén hiyaré de asé military torfóttun de asé fóuj ókkol baradde, híyanor babote kessú military torfóttun leikké de dahá zar, honó halotor mazé zibá Mog bagi asé, zibá Mog bagi asé, híbaré de asé military torfóttun de asé sára no dibo, marar mazé táibo buli hoiyaré military torfóttun leikké de dahá zar. Hás gorí de asé din bodin de asé Arkanor mazé becá beci dhoilla bodhoilla party ókkol ó bari zargói, Arkanor mazé maramari ó bari zargói. Toi ki hén hoilé Arkanor mazé ziín Mongdu, Busidong, Rasidong mazé din bodin de asé mujahidin ókkol ar Mog bagi ókkol lorai ór, híntu de asé kessú kessú Mog bagi ókkol de asé. Toi híntu de asé kessú kessú Mog bagi ókkol dárgói, kessú kessú Mog bagi ókkol de asé háito no faiyaré ARSAr marar zoriya de asé dárgói hén hoiyaré zanai giyé de dahá zar. Aró ARSAr sáñti mujahidin báiyain ziín bagor fuain asé, ziín ARSAr sáñti báiyain bagor fuain mujahidin ókkol asé, hítara hoódde hondilla hén hoilé, zetodin foijjonto Arkanor mazé añárar roktor fúça no foré, hétodin foijjonto añára Arkanottú no niliyum. Ehá tokke añárar Arkan añárar átor mazé ailé añára Arkanottú zaiyum de. Toi hás gorí de asé añára ze zeçé así, Allaye añára bekkúnoré yó Arkanot zaiyaré nizor maa boinor bodola loi faribólla bóliyaré, masum ókkoloré fura di félai de hínor bodola loi faribólla bóliyaré, mosjid madarasa ókkol fura di félai de hínor bodola loi faribólla bóliyaré, Allah pake añára bekkúnoré jihadolla, din Islamolla, Arkanor mazé maa boinor bodola loi faribólla. Toi hás gorí de asé Allah pake añára ze zeçé zeçé así, héçe héçe fottí ekzonoré de asé jihador muhábbot dilor mazé foida gorí douk. Ar de asé nizor decór mazé, nizor wotonor mazé zaiyaré ARSAr mujahidin báiyain zendilla hókolla nizor maa boinor bodola loibolla ham gorér héndilla añáráre yó Allah pake fottí ekzonoré de asé maa boinor bodola loi faribólla toufik douk. Ar de asé ehón Arkanor mazé ze báiyain mujahidin ókkol maa boinor bodola loibolla giyé, Allah pake de asé taráre de asé sóhi salamotor sáñte rakók, zeçé asé héçe de asé hefazotor sáñte rakók. Toi añárar ziín boro boro lidar ókkol, boro boro de asé zimmadar ókkol, ziín Bangladecór ziyólor mazé asé, dhoilla bodhoilla decór ziyólor mazé asé, hítararé de asé Allaye zoldittú zoldi rehái gorí douk. Toi de asé añára hotá eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.